Par rapor a lafer Dharmanand, VPP bizin demisione alaswit de bann komanter sever de bann Law Lords, an partikilie Lord Clarke de Privy Council, ki ou lopinion lor sa? Be, sertennman, mo fek denons lefe ki lamanier ki pe azir, right? Pa ena zis sa kes la. Inn ena lezot zafer osi, me inn ena osi sa kes la. Non, mwa mo kes pe vini, nou a gete. Nou a gete, nou pa pou tarde, nou ena le 31 Zilye, pou ena enn argiman divan lakour. Mo pa lakour, mwa, lakour va zize, me mo tre konfian. Mo tre konfian. Me pou nou koz lafer Dwarka, sertennman, ena enn gran responsabilite dan seki finn pase. Zisteman, dan sa zafer la, finn ena egalman de propo tre sever de la Commonwealth Law Association. Eski ou pran konesans de sela, ki ou reaksion? Wi. Dayer, bon, mo pa le al de lon an larz lor lafer e lor bann komanter ki'nn fer de par e dot. Me li bien, bien grav sa. Bien, bien serye. E ladan, mo dir, ena enn laspe petet nou pe get kes la. Mwa, mo tenir zordi pou dir enn kiksoz lor le sekel, lor seki finn ariv Dharmanand Dwarka azordi. Hein? Sa kalver li finn pase la zordi, so lasante ki inn afekte. Me li inakseptab sa. Alor ki, lor enn kestion de sinpleman, li pa'nn gagn enn fair hearing. Nou pe koz enn zafer de pwin de drwa ou whatever, li pa'nn gagn enn fair hearing. E nou pe koz nou enn pei demokratik, nou pe koz bann gran panser ki li kote DPP, et cetera. Enn DPP kapav obzekte. Obzekte pou anpes enn dimoun vinn donn so defans, vinn explik li devan lakour. Se prinsip elemanter. Mo pe dir sa parski, bon, mwa, mo enn ziris. Le prinsip elemanter de lalwa, se ki, pe inport, dimoun la kapav so defans, ou kapav pa krwar dan so defans. Me so drwa, se li gagn lokazion exprim li. Apre, lakour va deside, krwar li, pa krwar li, ou whatever. Me ala ki manier pe fer lazistis. Ena boukou kritik osi egalman par rapor a sa zafer de retenir les services de Maître Geoffrey Cox pou reprezant Moris dan plizier zafer, enn seri zafer o Privy Council ki Maître Geoffrey Cox ki reprezante, ki ou panse lor la? Bon, mo pa pou pas komanter lor enn avoka, right? Nou kone kifer inn retenir Geoffrey Cox. Nou kone ki koneksion Geoffrey Cox avek Navin Ramgoolam. Li kler, depi konbien tan nou konn sa koneksion. Me mo pa pou al pas komanter lor so konpetans, lor so kapasite. Li'nn fer kes la, li'nn defann dapre seki li'nn kapav defann. Me touzour est-il ki se pli inportan, se le zizman du Privy Council. Par rapor a lapolitik, enn komanter par rapor a la desizion de Ivan Collendavelloo? Bon, mo pa ale rant dan zafer MMM, me selman kanmem, mo panse ki mo konpran tre bien so pozision, mo konpran so aksion, mo konpran so demision, e mo pa al dir plis ki sa. Me eski li an kontak avek le MSM ou avek Scandola? Non, mo pa, sinpleman, mo kapav dir ki apre ki li'nn demisione, li ti koz ek mwa pou dir mwa ki, bon, vwala, li ti anvi inform mwa ki kanmem li'nn demisione, parski li pa dakor. Li'nn dir, seki li'nn dir, hein, a lapres, seki li'nn dir o piblik, li'nn dir mwa ki li pa dakor avek sa manier fer la, et cetera, et cetera. Boukou dimoun dir ki se dernie zour, kan finn ena sa bann moman difisil dan le remake, se 15 dernie zour, finn ena bann kontak etabli avek le Parti Travayis, ena bann dimoun, e seki inn revolte Paul Bérenger, li dir zordi zot pe fer koumadir zot pli anti-Ramgoolam ki li, ki ou kapav dir lor la? Ayo. Zordi ou fer mwa enn zoli joke. Eski, ou kone, mwa, mo'nn touzour ena enn labitid, petet par mo formasion, kan mo dir kiksoz, mo donn bann zafer konkre pou nou kapav omwin analize, gete. Anou dir si tel sete le ka. Me nou ena reynion, mo ti pe zwenn Paul Bérenger lindi. Mwa ek li. Merkredi, nou ti ena reynion remake Lakavern. Samdi, nou ti ena reynion parlmanter. A okenn moman, Paul Bérenger inn evok seki ou pe dir mwa la, dan okenn sa bann reynion la. Alor, mo pli pa konpran ankor. Omwin, si ti ena kiksoz, dayer, toultan, nou, kan ena kiksoz, nou koze, nou met kart sir tab. Me mo pa okouran ditou de sa. Dayer, pena okenn eleman osi, dayer. Non, mo poz ou lakestion, dir mwa kisannla ki'nn al fer ki kontak ou whatever. Paul Bérenger koz osi yer lor aparaman enn erer ki Sir Anerood Jugnauth ti komet an zanvie, li pe dir ki an zanvie, remake ti fini kase, aparaman ou bizin pas par deryer pou rekoriz sa erer la. Ki erer sa? An Indien, wi. Ou kone, get sa. Mo pou sit lefe. Paul Bérenger pe dir ti ena sa, ti arive an zanvie. Me selman, seki mo note osi finn arive. Finn al dan enn komite santral. Finn al dan enn lasanble delege pou dir masivman vot pou le remake. Me mo pa konpran. Si ti ena enn problem osi grav ki remake ti'nn kase ou whatever, gete ki Paul Bérenger inn dir dan so komite santral e dan so lasanble delege sirtou. E kot inn ena enn vot masif. E dayer, mo not enn zafer osi. Paul Bérenger inn kas le remake. Inn kas le remake. Me ki rol komite santral ek lasanble delege? Lasanble delege pe al zwenn la le premie. Mo pa kone mwa, eski ena enn prosedir, sirman dan MMM, kot bizin ratifie, me kan ratifie, mo atann ki kan pe kase osi, bizin al divan lasanble delege. Zordi ou pe travay tousel, me si demin, André, dan ou lanvi pou fer le gouvernman di zour ale, eski demin ou kapav, André, bizin dakor vreman avek le MMM? Kone mwa, mo get zordi, mo planifie pou mo parti pou demin, lanvi, sa, li spekilatif, sa. Me yer dan diskour Paul Bérenger, dan so biro politik, li'nn dir koumsa ki zot pa kone ki letan pou fer, eski MSM pou kapav vinn enn junior partner? Me, ou kone, Bérenger pe koze, me, bizin poz li kestion. Limem pe koze, limem pe dir, remake kase, remake, bliye 30-30, bliye 3-2, limem pe koz junior partner, mo pa kone ki pe koze, fransman. Parski li pa'nn koz ek mwa. Donk, ziskisi, ou ve dir ou pa pe konpran lakasir remake la? Mo pa pe konpran? Wi. Non, mo bel e bien konpran. Non, mo bel e bien konpran. Ou bien konpran. E donk, ou pena okenn, eski ena enn posibilite ki le MSM vinn enn junior partner dan levantialite? Non, la question ne se pose pas. Paul Bérenger inn kas le remake. Right? Apre seki finn arive la, e seki inn amenn li a kas le remake, be li pran so responsabilite, se tou. Nou, nou travay ti pe kontigne mem pandan ki zot ti pe zwenn avek Navin Ramgoolam. Mo pa'nn dir isi, nou'nn fer pwin de pres, mo'nn dir, nou travay pe kontigne, nou travay pe kontigne parey. Hein? Pa'nn konpran zafer. Le 13, kouma sa pou pase la, larantre parlimanter la? Le 13? E kouma sa pou pase? Ki ou le dir? Non. Demann mwa ki presizion? Non, les kouma la poz mwa lakestion avan li. Non, se sa, kouma sa pou pase la, dayer? Me le 13, parlman, nou al dan parlman. Nou, MSM, nou pe al dan parlman. E nou pe al dan parlman pou al fer nou lopozision. Sa mo kapav dir ou pou MSM, pou MMM, zot poz lakestion. Ebin, zot, li pou pase. Me kanmem, piski lor sa kestion de reform elektoral e bann zafer ki vini apre la, nou trouve ki Sir Anerood ti ena enn pozision avan le MSM osi, par exanp, sur la kestion maintien du best loser e so garanti konstitisionel ki sa donn lapopilasion. Nou ti ena linpresion ki, o nivo du MSM, pou pler o MMM, zot ti fer boukou konsesion lor sa kestion la, e egalman sur la kestion de sey de 10 %. Zordi ki remake out, ki ou pozision lor sa? Se sa, li bon pou enn zafer. Ou kone, kan ou dan enn lalians, nou, MSM, nou ti ena enn pozision lor plizier kiksoz. Kan nou dan enn lalians, nou diskite, be ena konpromi. Ena konpromi. Nou'nn ariv a enn konpromi e nou ti ariv a enn sitiasion lor reform elektoral, nou ti ariv enn stand komin. Dayer, ki nou ti pe al prezante a... Me ki pa ti le stand du MSM. Pardon? Ki pa le stand du MSM. Non, mo pa pou rant dan bann detay, me mo dir, nou ena bann konpromi. Nou finn ena bann konpromi. Mo dir ou fran, nou finn ena bann konpromi. Pa zis lor la, dan tou zafer, kan nou negosie lor bann pozision de responsabilite, nou finn negosie lor partaz an term de bann sirkonskripsion. Dan tou zafer, ena give and take. Right? Mo pa le rant dan bann detay de kwa, ki, me mo dir, mwa, li finn ena enn konpromi, fini. Dayer, se avek sa lespri la ki nou, le remake, nou travay, nou al de lavan. Me aster la, ou trouve, Navin Ramgoolam, ki li dir? Li pa pou vinn ek reform elektoral, ki, savedir, pe reperdi letan ankor, inn fer enn mwa vakans. Lepep dan bez, lepep pe soufer, sitiasion grav dan pei, kriz, enn mwa vakans.